Kardom Karbi Anglong. Yo non bai atum arni kangsam apor kejui lapu hidi along sene jui, neli sitame vlogs mane arjuding pilo, neli sitame non along ke keso lok amatsi non bang me muchot pen aphi nangtum aphan vlogs video bang nangvan pilo. Lasi pini bai thangta kali kejui la mane hidi along hedi lang mepik mane lang hedi pabiplap lok ma barikha along hedi. Lapen non along arve jangpik mati di, lasi la nelitum hidi pusitame hedi lang plengset anlo yo. View lang tha yo. Itum hidi yo. Kom lang mepik yo. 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 Lang dopik anlo yo. Yo. Don to yo, nelitum banghini yo, lake yo, neli lake yo. Apu hidi hidi tovar si dam pini bang ke, dang ke, Hanse sangho along chetong empo, jirpo along jui dam empo, ane, non along hedi chetong chetar juding piklo, lasi Hanse along an paleji pu, lasi nanglangdun bom non, nangpaklang pon bompo. Yo. Yo. Jo don atum yo. Non bai lapu-an nanglelo, mane lapu-an bang kreng klong jo, mane lapu-an bai dho kali de mai di. Mane lang ave, lang dos na mai di, an slo me dos ta thep lap lo non bai yo. Kreng klong ya lo non bai yo, lahai along bai. Hai same bai bepin lang lahai along bang ke. Yo. Kreng klong ya lo. Ke non bang ke. Amo la nelitum ahidi bang ke dholo ya lo mai di, dak bang ke lang dopik mane. Thep un-elo dak bang ke di. Kaikit hadak bai lang bang ke di barikha apor lo di. Sok un-e set an anlo yo. Yo don to. Pu along bai kreng klang si do yo. Lang ave. Ke pu along bang ke yo do. Yo. Pu along bang ke lang dolong ke hadak bang ke chili var bo bon. O var elo ke var po kali var elo. Don to yo. Arni kangsam apor mai di jui mepik hidi same kardom. Ning arong meme kejui hidi along hedi lang tha. Athe temon bang jir mati di at arni kangsam pen adap bang ke ilitum apor che-en pen jui nangji. Lasi don atum yo dam bomlo. Lasi don atum pirthe ke lapu-an avelo. Monit akai pulote rengtik apor pulote ning cheparong nangpo, enjoy nangpo, jui nangpo, do nangpo, dam nangpo lapulo yo. Apor pen jui nangji. Apor pen lo pulo tangte ning ta arong nangji lalo yo. Ke yo a view bang mepik yo. Ho la bang ke arni lo, non arni kangsam apor lo mati di arni chilutpo. Ho la er chot lo arni ta. Yo. Ba pu an hidi sai delo angton nelitum arong ahidi lo yo. Yo. Angton sari phale hidi lo sitame di. Lapu nelitum ahin nat bang ke di hidi along sitame di. Teplong tame do-o la. Non bang ke yo. Plan pu bang di ave la. Non bang ke teplong tui jongjang do la. Yo, don atum dak bai lang thepik an jo. Yo, lang thepik. Pu ta le yo. Chili lo ta dak bai sok mepo lahai along bang ke di. Yo. Hai ke bai ta dolo, hai ke bai be ta dolo. Yo, pu along an bai hai bai lo. Pu along bai hai bai. Sila nelitum hidi kali di lahai ke di. Dang hidi. Tame lapu kejui lo ya lo di. Lasi nangtum nangpaklang pon lo ya lo. Lasi nangtum arong bang ke kosonson ne lang do ne ave ne, nangtum arong hidi bang ke lang do ne ave ne. Lasi dak comment along pen nangthan pachini iknon. Yo, pu along ke lang pe plengtir anlo yo. Pu along bai lang plengtir anlo. Yo, lasi don atum yo. Ladak bang ke arjuding hoi lo bon jo, chili var same di yo. Mane dak bang ke non bang ke mane arong vanglo yo. Yo, arvo nangchonlo yo. Dak bang ke. Yo don atum. La bang nelitum arong, arong phubi lo, arong phubi pusi pu. Laso arong phubi ke non het pen kalilo. Aphrang phisar phusar akai adin pen sitame labangso arong phubi ke dolo. Aphrang ke ladak di phoguri ave mane first ke langhe si do, langhe pensi di, langhe pensi mane ingrai chet, ingrai chet lo di, amatsi dak phoguri cheplang dalo. Yo dai, ingrampik an. Adim bang ingrampik. Yo ta angbong bang ke phoguri si dolo dak. Lang sitame thep un-e, ningkreng barikha ta dak bai lang bai thep un-e lo dak. Lapen isi alam, ladak bang ke, pi apotsi ningkreng barikha lang thep un-e doma pulo tangte, laso phoguri along bang ke, arnam sitame do. Dak bang ke di arnam do lapen labangso phur along madu le bang sitame di, lapu tovar le dampet bang pu sitame di, adim ingram op sitame di, nangtum palet tera tekang nangne, athe dak ke arnam do, pi-ing nangne mane, apa so ur pormu ke dak bang suat pi bai dak bang klem nangnelo, athe dak bang ke di arnam do, ilitum meme kini pen theklongle pu sitame di arnam dolo. Lasi ilitum dak jongsi palet tera tekang delo, pasa ur delo pulo tangte di ilitum akesung dokok-i. Lasi ilitum penang ante chini atum ta doi, chini atum aphan neli than pachini ponlo. Rengtik apor bang ke ilitum ning cheparong nangpo, chethan seroi nangpo, chethan chimung nangpo, enjoy nangpo yo lalo. Lalo phesaring bang ke. Non nelitum dai pulo. Non bang ilitum tovar pen ilitum dampo. Hoso dak bang ilitum hidi pen nanglo, non bang tovar me keme si dampo. Non non vlog sabe. Yo don atum non bang ilitum tovar me anang le alo yo. Yo. Yo lalo. Non tum pulo dampo. Anke pu bang nelitum arong lo, pu bang ke. Ke pu bang ke non jirpo hem dampo. Non bai tovar me si dolo. Yo pu ane hai bai alo yo. Yo. Lasi don atum non bai ala jirpo aphan phone call pu jo, Hanse aphan lahai lo number lo. Non bai call pu pulo, hem tong done na tong done lasi. Amo. To? বৰ্তমান switch off হৈ আছে। অনুগ্ৰহ কৰি Switch off tha don atum. Switch off chek bon, current ave bon, latum nai di non non arve jangpik mati di. Laso apotsi current avedet bon. Amatsi switch off tha. Sitame ahem pali lang nangpo, chetong chetong te chinine dal sita dam lang nangpo don atum, lasi nang langdun bomlo. Don atum non bai hanse hem nangne lo. Lasi dak lo hanse hem lo. Yo. Dak lo, jirpo hem lo dak lo. Lasi abang do ya bini to nang langdun bomlo de ho. Hanse. Oi, Hanse. Stand. Oi, stand. Abang ave bon jo lahai di. Mek yang ma? Oh, abang ave. Hanse abang ave mal mek da. Ini bang nang chetong te to jirpo bonta. La hanse atum hem le habiri lo. Yang phong sitame do yo. Hanse abang natong damji ne. Ini lo jirpo aphan chetong longle lo, chetong longle tar ding pik long ti. Yo, hanse atum yang phong yo. Oh, thengsong lom ta duita do ho cho. Da room abang ke thepli do. Hanse atum biri lo. Lasi don atum hanse ase arjulong pakai pakui ho dak, apisar hem dong done pini. Ho dak lo apisar hem ke ho. Lasi hang dampo. Done pini don atum de. Bha, bha dolang bo. Dun bomlo. Lo hanse ho lake. Ho pu parai si don non vang bomlo ho jo. Hai ta. La hanse atum phuri le. Lahai hanse atum apisar hem lo. Nang lo, yo, hanse lake, chetong chile, bha dolang. Da hanse, nang longjap ano. Puna na jiban po. Hanse aning arong so tali. Yo. Oh, hanse ta handsome pe. Ya. Atum hanse natong jap ano. Nala. Dak pulo tovar. Yo, non non habit ajo si dam pini. Yo. Oh, yo, tiro. La hanse abang. Nane phuri do ta hola, phuri paklang pon di tha. Dhalo bo dom po ajo lo te dhalo. Yo, sugun do, sugun bagan lo, dhalo. Hanse klang nai lo wan ta. Upload. Hanse klang nangpo. Aje me chada. Son la hanse. Pi birta la? Damsai la. Damsai la. Ya, bang to ya. Nang da nang ding, nang da nang. Ni an ding ma? Kalang ma. Eko duijon, duijon vlog. YouTuber abang ko. Oh. Koson lo ante? Koson lo? Malong lo cheklang de nai ke. Da, da, cheklang de, koson lo ante? Ne jon ding opo din nang pu. Te ne army lo ma? Ha? Army lo ma? Army, 100 percent. Kalang ma. Oh, konok sini kena lang lah. Yo, don atum lahai lo bon jo phuri. Yo, dak ok jok ma hanse. Sala ga hawa. Ko jui mepik. Ni? Enjoy. Yo. Arni kangsam apor jui me nai lo don atum, arni kangsam pen adap hedi jui mepik, aning arong meme. Yo. Puan a hidi yo, hi bye lo. Yo, o ta yo, vlog video banai tha yo. Chesopik la ta yo. Ante, nang lo na, pur la nang bo. Yo. Duijon, duijon, pini YouTuber lo. Oh, pini ka duijon, duijon YouTuber lo. Nangphan nangtheklong le, arju ding ong lo. Nangphan rat phan nangpaklang prui lang pulam le. Lang ma. Masi duijon, duijon YouTuber bang pulo pini bang. Amo bang me. Important lo ko. Oh, amo bang me YouTuber side lo, anta dak lo. Puri mo pora. Bang me la, mo bang si, paklang nang le. La la. Sele de, pik hanse ke. Ya, chepaduk pik. Kecholongji aphan hedi, amena chebor-i pik mane lake. Mane posi kangnek. Kangnek lake ning cheparong lo. Ning cheparong lo. La la. Ante ilitum cholongji aphan ilitum chepaduk nangji, ilitum chong chepaduk de pulote ilitum son lo cholongpo. Ante ilitum cholongji aphan sila de dai nai. Yo, hanse atum chek bagan. Yo, langtha. Puta lo. Lata lo, lata isi lo, lapu ta isi lo yo. Hini hini ke ho ahem anung ta do kethom lo, tangke phukuri lok ta. Yo. Dak same ning kreng bari kata lang thep thep lo, dak ok thep pik pik bor ning pilo thok ke jok ta. Pilo bon ok jok kom ama se di asu same vang se lang. Yo. Ahur ahur te lo vang pak le yo. Jo, jo. Lang chobai hok ta yo. Jo, jo. Lang mepik don atum yo. Oh, air clearance dolo. Lagi nang pinadik, pinadik sila nang darai do be. Atum ya. Longle bon se. Ingkrung, ingkrung chakoi bane dika. Turbuk. Lang meme don atum. Yo. Kesobo chom chom selo ke-ong ong ong lo. Dak lo vang, dak lo vang. Non dak lo vang. Dak abang do me chet bon latum daksi vang ver ti lantum do koma di karup karup. Ihi karup, ihi karup lo. Yo don atum langtha, komor kada soma. Ko lang meme. Yo. Don atum yo, non bang ke. Dak porong selo. Kangnek lo. Son lo se nangte, chili bar lo mar be. Hanse. Kola. Ho la-an set chili vari vari lo hakan ta. Ya. Arni kangson lo ma di la-an kin ke lo blur rim rim dal mane. Budi dovek hanset ayo. Budi chepaklang tha. Ha? Budi chepaklang tha ti. Ada tu krep. Tangte, tangte, sa to chepaklang tha. Nari hong ni chirung tha tiko. Tala po yo dia. Yo. Hanset la budi do. Enjoy. Pu hanset to hini lo yo. Ya, pu ani hanset to hini lo. Ke pu. Ho, dak an. Iko so viko lam het po. Ho jo. Apni api ave. Manai mate chiklo, mane lang lo same. Ar chi dokok lo. Ya, ar chi dokok lo. Atheng song ba, oh, lage. Manai mate chiklo lo. Arun same jo, ar chi dokok lo. Karbi Anglong non ban tum yo. Kijui pen same non ba hem namo pulo kangting lo jo pu hanse yo. Tesa lo hanse. Punang de. Mo piche tong chupa mang de. Danse. Dame jumi danse. Oi, ta pu hanse hem tenang nonton dame dampo. Danse. Oh, da. Oh, don tum ne dame dampo. Bhai ni, yang ting ting an. Lasi don atum, pini video abang ke lamen si kangton pon, neli sota hem dampo, lasi kangting lo yat lo yo, lasi mo next vlog ko chitum nang, lasi kadokave Karbi Anglong arat dum thak me.